Video ini berisi saran-saran untuk menyelamatkan hidup dan menghentikan penyebaran virus corona yang diterjemahkan ke dalam satu bahasa daerah. Selamat malam. Perkenalkan, na tam gunyungga Ibu Bara Ledi. Nu dalam video nomor 4, dangu elulu papa banjar danu dalam naluri danyuta dangu virus corona. Na virus corona yena na pia ko bana bertahan nu pirambo jam. Hala virus corona nu nambuhang na tempat-tempat ama dangu tau. Ya ko ningu tau mameti, paranggang, la gereja, kantor, dangu uma hidu. Virus corona nu na ndadi kunu na ndui hariu dangu ndui logam. Wanggu nyungga nu ba pa kulimang to nyahabo panti di pa apa dang pa hala pa apa ya ya na ndui. Jaka ngari pia kuna nu na ya na ndui to la kantong ka banjala pahamu na paharomu ka dengi ya la lodu ka miti nu de virus corona. Hala virus corona nu nambuhang pandadik ngarinya batakatuda. La nulang, la katari, lau, dangu hinggi. Jaka batakatuda na virus ya na tama nanu la dalu nu de virus. Nu virus yena jaka baningu tempat paha bunggur, panjang kadi ambalaku. Jaka bamulaku namu ki yanu bahaya na limam to nyahabu, to yana masker, taka ngaringio mandapu pamaraung angmu petau. Wangku nyungga nu himbauan dalam video nomor 4 nu ndadi kula uma. Baha na limam to nyahabu, to yana masker, jaka bamu tanggi nu, nggab yana ngarung to yana limam. Didi ya nu papa banjar kunyungga papa ninggu nu dalam video nomor 4. Ina dangu ama namu yana. Amba luhuka dinda di kola uma ka ngari pia kunda nu kota pelako yana lurinda nyuta dalam rangka virus corona. Terima kasih.